Dah. Ini udah belum? Selamat datang kami ucapkan kepada rombongan keluarga besar mempelai pria, yaitu keluarga dari Bapak Muhammad Jamroji dan Ibu Dia Utami bersama putra tercinta, yaitu Ananda Solahuddin Assalami. Suatu kebanggaan dan kebahagiaan karena hari ini kami kedatangan keluarga yang hadir dengan penuh cinta, dan semoga rahmat dan kasih sayang Allah menyertai Bapak Ibu serta rombongan di pagi hari yang berbahagia ini. Selamat datang di kediaman mempelai wanita, yaitu kediaman keluarga besar Bapak Mulyadi SH dan Ibu Sri Listina Setiawati SPI. Sebelum seluruh rombongan kami izinkan masuk, kita akan saksikan bersama sebuah tradisi yang indah dan penuh makna dalam adat Betawi, yaitu Palang Pintu. Mari kita saksikan bersama-sama pertunjukan Palang Pintu dengan penuh semangat dan rasa hormat. Semoga acara ini menjadi saksi atas kebahagiaan kedua mempelai dan menjadi awal perjalanan hidup yang penuh berkah. Kita saksikan bersama, inilah dia Palang Pintu. Hei! Lu apa-apaan pagi-pagi kedumrang-dumreng lewatin kampung juragan saya? Apa kagak tahu juragan saya lagi punya acara? Oh, jadi juragan abang lagi punya acara. Ada punya acara lu ngapain? Bang, sebelumnya minta maaf kalau kiranya pesannya yang berrombongan acara di sini kurang berkenan di hati abang. Pak, makan sekutang di pasar Jumat lewatin pondok lagi. Bang, Bang, rumah kedongan, rumah cendane, pagar kawat yang besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi apa kalau kita sini kudu permisi? Ya kudu, lu mau ngapain di sini lo, dumrang-dumreng? Bang, mohon maaf bang kalau Kedatangan saya ame Bang Solut, ame orang tuanya serta rombongan lagi di hati sebelumnya kata Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan kalau begitu enak ya. Datang lu ucapin salam, orang Betawi apalagi muslim. Ada kudu ditambahin, kudu sopan. Lu assalamualaikum bukan jumlah kan kayak monyet. Orang tua udah pastinya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Oh. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mau diterima Bang dengan senang hati. Oh, lu jadi hormatin dulu gitu. Ya, emang lagi upacara kali. Lah, ini kan lu pada hansip. Bang, yang namanya namu mah masih nggak paham lu. Lu berarti lu kemarin tidak diterima dengan senang hati. Eh, lu bilangin juragan lu, makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang juragan lu udah datang kemari, lu udah tahu apa maksud tujuannya. Oh, jadi apa belum tahu maksud Lah, lu mau ngapain? Kali mau ngontak apa ya di dalam? Banyak dong. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran pengantin perempuan di dalam kagak nantinya nih, udah pasti datang kemari. Lu datang kemari lantaran perempuan. Lain. Emang di kampungan lu kagak ada perempuan yang botok-botok kayak di sini? Kan masalah perempuan di mana-mana banyak, tapi kalau emang udah jatuh hati di sini mau kata apa? Oh, udah tergila-gila namanya gitu. Kalau gila di rumah sakit nggak di sini. Ya kayak lu. Ayo lu khawatir kenapa? Hah? Berarti lantaran anak juragan gue, juragan lu yang datang kemari. Hah? Kagak salah. Kagak salah. Kagak salah juragan lu beli lemari tapi saya rusak baut kuncinya. Kagak salah tuh juragan lu datang kemari tapi saya tumpah udah deh punya. Mau ngapa lu? Pergi! Lu enak banget begitu. Lah? Pergi lu. PA belum dibayar, pergi-pergi aja lu. Iya, belum. Siapa yang punya job? Lu jangan bengong-bengong aja. Enak aja lu. Ini kamu pelan. Eh, lu jangan gua tangan gua kecil, lu kenapa pakai tangan? Kalau lu pakai kaki namparnya, orang pakai tangan. Hah, tangan. Tangan ini. Gua kira kaki. Tangan emang tangan gua gede tuh, gua gamparin lu. Eh, gampar begini nih tampol setan. Oh iya. Bapak bagaimana urusannya? Bang, kelihatan saya pesan bilang begini Bang, juk-juk kuburan Cina, kuburan Muslim biar kayak ngaji. Biar katanya perempuan dalam punya tetep nih, dia bakal jadi Oh, jadi juragan lu berkerak. keras. Hah? Keras. Oh, gua kata ileran dari pagi dandan dulu ya kan. Kalau mau mandi. Berkeras ini ya? Hah? Bilangin juragan lu ikan betutu masuk di kali. Apaan sih? Lu diem-diem dulu. Ngomong apaan? Hidung lu gede banget, minggiran dikit. Kan gua lagi pengen ngeliat juragan lu. Rambutnya keorenan makanya lupa. Lo belakangnya oren rambut. MC rambutnya belakangnya oren. Di minggiran dulu. Eh, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Nih, palang pintu lagi masuk sebelum berdua syaratannya. Apa syaratnya? Lu mau tahu syaratannya? Udah lu pilih dari Tangerang ke Lipin mati cari menantu. Pasang lu kuping terang-terang, hadapin juga jago gua satu persatu. Mau gimana? Hei, Hei, hey ladies first. Ladies first. Ladies first. Gua cewek. Lah, untuk pakai androk. Ini celana gua lipat. Oh, celana gua kata androk. Bang. Hei, Siapa namanya tadi? Absolute Repo. Makanya. Absolute Repo. Honda. Yuk. Lu lihat. Apaan lu lihat? Nih kalau kain dari pinggang. Oh, marah. Kagak muat bego itu susah. Lagi lu guys nih. Tas lu taruh dulu tas. Brongset belum makan gua. Pegangan. Lu makannya begitu. Bang, setiap kampung pasti ada macannya, setiap kelebihan pasti ada kekurangannya. Ya. Sedikit gua buka mainan gerakin tangan bagaimana jadinya. Oh. Musik. Hei, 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 cukup. Jangan banyak-banyak. Diam. Kenapa? Jangan banyak-banyak. Kenapa? Sakit banget tuh. lu galak banget. Enggak, dibiasanya buka dikit. Iya lu. Ini mentah-mentah saudaranya dibuka banyak. Saudara lu. Lu biasanya, ke depan lagi udah. Ada sampingan. Setan, setan. Siapa tahu ada yang ngewer. Nyawer. Oh, nyawer, banget. Ngewer. Ada lu yang begitu? Lah, banyak. Coba. Bang, ikan bawal di kali abang jual terpaksa saya beli. Bintang di atas awan ditungguin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Eh, Mansum, maju lu. Oh, itu bohongan. Itu bohongan, Bang. Tadi begini. Lu kayak kambing kacang lagian. Jenggot segini doang. Eh, Umar, lu bohong aja. Maju. Eh, nyari bukan jatah lu maju, Bang. Lu ngalah sama adek. Udah lu aja dah. Set apa-apa gua semua yang diborong. Udah, ntar gua bayarin. Gua duit gua banyak, gua duit gua banyak. Aduh, gua juga ya. Maju. Kenapa jadi gua maju lu? Terpaksa gua turun juga. Turun tangan? Belum. Lu kan turun tanah. Bang, bulat telanjang gua ketimun duit seperak buat beli susu. Hah? Jangan bengong, jangan ngelamun. Lihat jurus monyet menang nafsu. Gua pengen tahu jurusnya. Lu mau tahu jurusnya? Lu mau tahu monyetnya? Mana? Lu monyet lu. Ini kamera mahal nih, awas lu hati-hati nih. Kamera mahal dari sini. Bukan iseng. Ribet amat. Ya gua yang mau silat lu ngapain lu Udah jangan gitu. Gua beneran jatuh. Hei! Hai! Jari duit anak yatim. Lagi lu segitu doang. Apa yang ambil-ambil? Duit gua. Lagi lu segitu gua kepernah ambil, sumbangin. Oh, sumbangin ke panti asuhan. Anak bini gua. Setan. Lu mau ngapain? Lagi! Hei! Dikit banyak sama aja bayarannya, gocap. Lah, emang udah dibayar? Belum. Kamu mau kemana? Biarin juragan saya masuk, Bang. Entar lu main masuk-masuk aja. Lah, ngapa? Lu minta saya dipenuhin tadi. Ya belum. Oh, masih ada. Ini gua berdua jagoan mau gimana urusannya? Biarin suruh makan dong. Hei! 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 Tayo! Berisik. Pesan juragan gua. Iya. Lu alang-alangin buat juragan lu duduk di pelamin. Hei, pelaminannya gua bongkar. Buset, gua dudukin di ambal. Hei, ambalnya gua. Gua dudukin di keramik. Hei, gua bobok. Berisik. Bego, kalau kagak berisik kagak lucu setan. Tolong otak. Main pakai otak. Oh, jadi lu mau bongkar semuanya? Lah, gua bongkar. Oh, gitu. Ini hari mau berantem, Bang. Ini hari berantem jadi pantun jadi. Pesan bapak gue, Fahmi, kamu jangan berantem sebelum kamu makan. Dari tadi gue belum makan, makanya gue gak berantem. Pisang sesisir sama lu. Setan emang gue monyet kayak pisang. Gua kira sebelum lu mati. Lah, sebelum mati. Hei, Iya. lu tahu petamburan? Enggak. Jauh. Bego. Lu aturan jawab tahu. Oh iya, tahu. Lu makanya nonton. Petamburan jauh. Lu tahu petamburan enggak? Jauh. Setan. Sekarang gua tanya, mulut lu siapa? Mulut lu. Ya udah, gua mau tahu mau kagak urusan gue. Iya, gua tahu. Lu tahu pondok kacang? Ah, gua tahu. Ini pondok kacang. Itu Tanah Abang. Terus, Lu tahu gak Tanah Abang? Abang siapa? Iya. Tahu tanah merah? Tanah merah. Tanah yang merah. Tanah merah. Ini pondok aren setan bukan tanah merah. Lu kapan ke pondok-pondok kacang? Kok lu kagak dibelain gue, ini berdua gue sendiri. Ini palang pintu gue temennya siapa sih? Nah, lu temenin aja dah, lu temenin, Bang. Apa lu? Ini hari gue nggak mau main kekerasan. Ah. Kita adu kepinteran. Oh gitu. Lu mau ngasah otak? Rasa otak. Ah. Penyanyi apa yang paling kuat? Agung Hercules. Agung Hercules. Lu jawab monyet. Ah, salah kamu. Jebo Barbel. Salah Tadi kamu. lu bilang. Penyanyi yang paling kuat. Inul gara ngebor. Salah. Dia baru bisa ngebor. Ya kan kalau ngompak Ayu Ting Ting. Lah Ayu Ting Ting. Kesana kemari membawa Alfamart. Alfamart. Alfamart bawa-bawa. Ini gini nih, ini dibawa gini gini. Sampai Depok. Gini. Lu bayangin dah tuh. Ayo, Inul masih ngebor doang. Lah iya, kasih gua tahapan. bilang kalau Ah. pernah kuliah di UGM. Gua pernah kuliah di UGM, lu kagak tahu. Universitas Gajah Mada. Lah salah. Lah, gendong monyet banget. Bang. Jalan-jalan ke kampung Rawa enak, gua mau pantun, berisik. Gue nggak mau jalan-jalan, gue main palang pintu nyari. Lantaran gue belum dibayar, cicilan masih banyak. Iya. Jangan ngomong Ayo. di rumah gua beras gua habis. Mau gimana lu? Gue nggak mau jalan-jalan dah, duit kagak punya terus jalan-jalan. Jurusan job gimana, Rip? Hah? Ini Jopas terima kasih. Ah, enak aja lu ganti jalan-jalan. Orang gua punya duit lu jalan-jalan. HP lu, Emang jalan pergi. Lu sih. Lu namparin gua mulu. Ngapa enak? Lu kan abang ipar gua setan. Namparin mulu. Gua kawin sama adik yang mana? No, kucing. Setampar lagi. Bang jalan di pinggir rawe. Ngeliat lubang belut, biar saya yang mancingin. Maksudnya? At di sini jangan ngaku jaware. Iya. No, lu punya lubang hidung tak gua kencingin. No, lubang hidung dia gede. Tungtung oleh ada anak kecil nonton gatot. Hidung lu udah gede, udah kayak rem. Apa ini? Oh gitu. Lah. Bang kanan tembok kiri tembok tembok satu ketebak jebol. Lu dupak sekarang. Pantun. Oh, pantun lah. Kata Pak Ustadz nggak boleh pakai Makanya lu emosi. kalau kagak bisa pantun berantem aja pukul udah kelamaan. Oh gitu. Nih abang. Kenapa? Kan tembok bagaimana tembok? Bang kanan tembok kiri tembok tembok satu ketebak jebol. Ya. Laki-laki udah goblok. Nih, lu muka lu kayak tatang nompol. Udah gue tuh. Bang, Kenapa? dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke hati. Ini hari kita nggak usah banyak cerita. Yang buktiin siapa yang bakal mati. Yes! Bravo! Lagi. Yes! Geli banget sih. Kalau pintu yang LGBT. Muka lu nafsuin. Enggak lu harus makan apa sih? Bau. Lah lu tahu, gua pulang kerja kagak gosok gigi. Bau banget. Tahu aja lagi lu. Bau banget. Bau jigong orang. Dia begadang. Bacah. Udah, kasihan. Udah, kasihan. Lu kemana? Bangsat, pantat, kurang ajar. Bangun. Aduh. Gimana mau bangun? Lu injek paha gue. Udah yang mana? Ya. Udah. Lu jatuh. Lu jatuh. Udah pulang. Jatuh. Tar dulu. Maju, bego. Gua udah curiga dari tadi. Kalau lu belain, jangan pegang begini doang. Gua ucap. Dia balas dendam. Tadi gua jorokin. Woi, lu mau ngapain? Lu ada air apa? Hei, Bang Solut. Solut apa? Absolut. Absolut Revo. Solut namanya Solut. So lo et. Apa? Laku. Solot tai. Hei! Apa sih Bang lu ketawa mulu? Gue ngop setan. Buset. Jok pertama gue main ini main 2 kali. Bagus. Pereng gue gocap setan. Hah? Pereng gue gocap. Belum bayar. Lu jangan ngomong. Kasih gua aja. Hah? Lu mau pantun apa beklai? Hei! Pantun jadi beklai jadi. Pantun jadi, beklai jadi. Oke, wis mangan lu. Burung. Sama saya juga belum. Babang! Di kantong 3 jigon habis kembalian dari warung. Laga-laga lu boleh kayak jagoan muka ke kandang burung. Buset. Hei! Di pinggang namanya gesper, di pala namanya peci. Hidung lu udah ceper, udah kayak antingan kembali. Bang, jangan lama-lama. Wah, gua mau lama-lama. Mak, nak gue undang-undang. Bang, kulit keong, kulit bekicot, kulit kerang dalam alus, kebanyakan ngomong, kebanyakan bacot, tunjukinnya. Pegang ini. Waktu gua nge-gym. Ya, kalau mau nyampe, gep, kalau mau menyol. Pakai sike nggak? Pakai sike nggak? Nggak pakai. Siapa? Lu jangan jorokin. Dijorokin. Kan gini-gini. Gendakan lu, sakti orang. Beneran itu dong. Lah mau beneran sama kata bohongan. Dibayar pakai duit beneran, mati-mati beneran nyari. Udah Bang, jatuhin Bang, lama Ada BPJS. Ade lu aja anak bini gue, ade lu. Hah? Ade lu bini gue. Lah, ini job saudara semua setan. Tadi abang ipar gue. Jangan gitu lu. Buat. Nih, beliin gue yang surplus ntar. Gocap. Benar-benar. Lah, belinya jauh di Bogor. Makan pakai santoplas. Pakai apaan? Karet sempak. Hei, seumpama nih golok kena leher lu gimana? Mati. Lu kalau nabuk dan begitu apa kenceng banget? Tangan lu full semuka. Oh. Wah, wah. Lah, di gua kata kolok-kolok bohongan. Eh, itu tanaman orang. Biarin. Ganti. Aku gantiin 25. Tanaman cing gua. Cing siapa? Cing gua. Masalah buat gue. Lu aja belum bayar. Bang pesen bang, paling situ ya. Jangan setan, geger otak. Bini gua baru satu. Kamu nambah dua berani. Enggak. Apa lagi? Ngomong-ngomong, ludahnya muncrat. Emang sengaja. Ada lagi? Banyak. Banyak. Iya. Yang boncel belum. Eh, yang nggak bisa ngomong mana? Halo. Halo, halo, halo. Siapa yang gunting? Gua pengen tahu. Hah? Siapa yang gunting? Ini bininya. Pulang, pulang. Kenapa sih pada? Lu suruh cepetan mene, gua udah lapar. Emang lu doang, gua juga belum makan ya pagi. Lah, lu tuan rumahnya. Pengeng PA. Pengeng kagak, gua kagak pengeng. Lu mau ngapain pada? Nanya lah. Nah ini laki lu dah. Ini laki lu. Laki lu bener. Ketuker ora. Oh, lu lakinya bukan gua. Ah, iya lu awas sono. Ini yang baju biru tuh. Abang mau masuk? Mau sini. Pegang. Laki bukan? Pegang, maju dua langkah. Mati bego gue. Enggak apa-apa, Tem, yang penting dia masuk. Lah bukan masalah begitu kalau leher nancep di mari. Dia mah enak, dapat saudara gua nyonyor sini, Kan PA. lu dibayar. Hah? Lu dibayar. Gua jim-jim aja, Bro. Kok saudaranya juga gua bisnisin? Dasar blow. Jangan tawa. Bisnisin apa? Ini gua punya kalau saudara kayak gini gua bunuh bener. Eh, saudara kagak ada bisnisnya. Apa sih? Bisnis dari saudaranya. Gue ingetin biarin. Weh, Palmera banyak Cinanya, Roblong banyak Betawinya. Ya. Baju merah bertiga, gua nggak perlu tahu siapa namanya bergerak, gua patahin tulang iganya. Oh begitu. Yes, Lu that's pakai right. baju warna merah. Yes. Bang, temen lu baju hitam. Ya. Masang pakong bikin orang sinting. Ah. Gua kalau kena berantem, engkong-kong lu yang gua banting. Mbak, jangan. Adab lu di mana? Eh, Macem lu. engkong gua di sini ada 5. Banyak malahan. Lah apa emang apa bayar? Berani? Gua yang belajarin dia. Lu berani gua tanya? Yang ngajarin dia. Pulang tadi serampang gua. Udah kok gua usah pakai banyak cerita. Ya, lu muter Bisa gua gua begini. Ya. Lu mau gerak gua gamparin. Wes. Diam. Diam. Gua tabuin ke topeng monyet. Ini hari bicara nggak pakai bercanda. Kagak usah yuk. Gua beneran, gua Gua beneran. malu, baba. Lah gua malu. Wes, ada nih. Wes. Banget. Lu berantem apa apaan sih? Lu berantem lagi. Ngapain? Berantem mana ada orang berantem di Nggak ada. Emang orang malam pertama doang begitu, gua juga. Nah itu berantemnya beda. Lu berantem Baik aja lu. Kan di Facebook. Bat, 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 bat. Ini ada buset deh. Mau kemana? Nih. Aduh. Ayo lu kemana? Lah, gua, bat, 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 bat. Eh, ini kayak di lapo tau bunyiannya. Pakai ice lagi aja. Gua nggak bego. Gua menu 3 tempat ini. Ayo. Lanjut. Ice. Lah, bagaimana jadi gua? Wes. Nih. Nih. Nih, bat, wes. Ada. Bat, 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 bat. Ih, Ini nggak. Gua kata diam. Ring. Nih, Wes. ayo. Mana lu? Sini. Sini. Sakit bego. Cepetan. Bat, bat, bat. At, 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 at. Ice. Awas. Wes, wes. Iya. Gua bunuh diri aja. Gua jatuh tadi. Gua bunuh diri aja. Mana masih ada lagi? Lu aja jatuh, Pak. Ah. Bang, gimana bang? Sampai tidak penuh ya, juragan saya boleh masuk. Bang, emang jagoan saya emang udah satu datang dua-duanya bang. Tapi kalau kata juragan air masih ada syarat lagi bang. Makan cerme jangan di sini, makannya di kandang kuda. Syarat pertama bang udah penuhin, masih ada syarat kedua bang. Apa bang syarat keduanya? Tukang laksa dagangan malam yang muter lewat pasar Kranji. Juragan air pengen tahu, pengen dengar. Juragan ente bukan cuma bisa berantem, tapi juragan air pengen tahu abang pada bisa ngaji. Oh, jadi itu bisa ngaji bang. Nih bang, dengerin lagu si Deyo. Lu keringetan amat mau baca asli. Bang, mau apa? Mules, nahan mules. Inget dingin. Waalaikumsalam. Bang, doa makan aja bang, pesan saya bang, biar cepat. Ya man idza qultu ya maulaya labbani ya man idza qultu ya maulaya labbani ya wahidan ya wahidan ma lahu fi mulkihi sani Ya Ya, mamu lah, Bang. أعصيك تسترني أنساك تذكرني أعصيك تسترني أنساك تذكرني فكيف أنساك يا من لست تنساني. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cukup bang. Masalah silat abang udah penuhin dan masalah ngaji juga abang udah bawain. Pesan juragan ayah cuma satu bang, mangga bukan sembarang mangga, mangganya satu tolong petikin. Juragan ayah bangga bukan sembarang mangga, calon mantu seperti abang yang diharapin. Alam masalah abang bersama rombongan.